Kala seihā sākhuira. Kala Vareli da ningyāng unglāk eina khorumra da rāzangkahai athum saikorali Khristawui welcome sāda lei. Kala chingarāda member maningsārala, kum hiva shimkhurli shimjun sākhuilaga, thāda member makhani rāzangsākha, nathum saikoralila Khristawui mingli welcome sāda lei ko. Church on behalf eina salam mida lei ko, hāngda lei ko. Kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra, athumna yongmala makhanangmara, athumna zatlala mavānlākmara, Varewui tuina. Arui ithum thāda khokharummi thāda maron maron zatda sāsa. Ithum saikorana Vareli masot khami laa akha sāngarumra. Kala chiwui thili ithumwui khokharum seihā hi ithumwui khuirumla Atim Raikhanna thāda rāsāmilaga ithumna lemmet kachithei Vareli masot khami ithumna yangngarumra, teomeikha yangngarumra. Kala Bible kapā hi khuirumla Rikuina pāmira. Kala chiwui thili ithum hanphut laa sālaga, ajawui kathara tui khuirākhami, Varewui tui paokaphā khuirākhami hi, chiwui leikashiya Ojā Obed Shah, Education Secretary, TBCA, ana khuirāmilaga ithum thāda laa akha sāngarumlaga thāda khangachang seihā hi chiwui kahong chonmi Ojā Seth Rikuina seihā sālaga ithumwui ajawui khokharummi thāda thānkhangai sāsa. Ithum saikorana khayākashina ningkalaga khokharum laali KL number 1 chi ithumna seihā sā, laa sāngarumsa, kala chiwui thili khuirumla Atim Raikhanna seihā chara sāmi. Rai khamataiya sā khavākha, ningshi April 5, 2025 zingkum, kuphaida Varivara, nana nganaorāmikahai, lumashanrāmikahai saikora chiwui vang kachangkhat ningshida singmisho. Thuikahaiya kachangkhat zingkum, shimkhur kaikhava Varivara, sokhami kachungkhali samphangda okthuirāya. Shimkhur kaikhana Varivara, chara katā, kachot, sikafu, la maphanglāk kho, Proho, kha chithāilala Proho, nawui lumashan khami china pemmeikharao. Aja zimiksho Varivara, nali ningkashi khami, nawui mingli masot khami china pemmeikharlāka Proho. Ningshina kachangkhatta apong anina saikora phaningvālaga kachichāwui mirinli Varivarana ngasāmikahai, nana yangmikahai saikora Varivara hāngda makup machang thok Proho. Arui ithum 2026 zingkum katharli, aja zimiksho eina pheikar karsangthoklāk haira kho Proho. Zingkum hiya saikorawui vang, shimkhur kachivawui vang Varivara khamahaiya sokhami zingkum ngasāngaiya. Plan semda khalei Varivara, phaningda khalei saikora tāchang kahaiya shimkhur ngasālāka da Varivara, chichāwui mirin, chichāwui okthui khangai, hāngphat khangaila Varivara saikora masot khami saikora khuirāda Varivara nawui khokharum shimli rāzangda leiya Proho. Nana somida, pheomilaga khakhuimi hānglo, marāzangrarla leida khalei. Phasāna mararmada shimli leida khalei saikora, kala apong ngateida leida khalei yaonao saikoralila, arai kachāng nawui sokhami chi tāshungmida, 2026 zingkum hiya khamahaiya ringphāmeikap kaji, ot okthuimeikap kajiya zingkum ngasāngasakmilo da saikorawui vang khangazana morei kaphung eina Varivara nawui ming kaoda lei kho. Varivara nana morei pheomida kakhuimilāklo. Kala Varivara, ithumna nawui sokhami mang maningkachāng mang maningla, ithumwui mirinlila Varivara, ot kasā sā saikorali Khrista nali alungli chizanglakha kasā khangai Varivara, iya khamahaiya zingkum ngasālāka. Ringphāmeikap kaji, sokhami samkaphang zingkum ngasālāka da hāngshapser kaji mi phāvāla, ngasāmiluishit khavai vang Proho nawui mingli seihā sāmi. Ara program hi haophokhuiga Proho, nawui pāngli hosangda lei kho. Apong ngatei ngateida eina sharuk khuimida leida khalei saikora katongli Varivara nawui sokhami tāshungmida tāchang eina sāshap khavai nana lumashanmilo. Matailāk eina Varivara matuimiwui tungli Proho, nawui manglā kathara china ngayurmida, pung atam hi Varivara nana ya awui vang khamong shomida ithumli mizangngai rireo kahaiya awui tui shokhuida leida khalei saikora Proho nana lumashanmida New Year wui message mathāmeikap kaji, kala ithum saikorawui vang kannāmeikap kaji Varivara message akha langsāngasakmilo da chiwui vang seihā sāli, nana khuida leida khalei ithum saikorala Varivara manglārinli mataikhameiya Varivara thākli ringdakha okthuipai khavai vang nana khui chieina ithum otsak eina masotla ringvāshap khavai somilo da program pung atam saikorali haokaphok eina katang tangda Varivara nawui pāngli horsanghaira, nana lumashanmida Varivara rāthānmilo. Proho Jishu Khrista nawui ming china khuida sāching sātheilu. Amen. Ithum aruila leimek kachithei eina Vareli masot khami atam khuipai sāsa. Ina hithāda maron maron phātāmida athumna, athumwui atam chi maron maron da khuimiranu. Khareli Shilei Chiya Baptist Church Choir na khuimiranu. Kakhaneli worship team, Phungyo Baptist Church wui worship team, Youth Society worship team china kakhaneli khuimilaga, kakathumali declamation winner, declamation winner va china ngarānmiranu. Chiwui phishili quartet winner, quartet winner china ngarānmilaga, kaphangāli recitation winner adult, recitation winner adult china ngarānmilaga ithum hithāda maron maron zatā mamān khavai sāsa. Ina manganingluiya, Kha ina pāda kahai hina, maron maronda, thāda khuimi mawanda, yaruina, seihā eina, sokmi tang sāsāsa. The love of God is great. Declamation. Declamation wui winner. Chiwui athishurda quartet ready sāmiranu, kala chiwui athishurda recitation winner. Tamor mor kila. John kapi kasang 3 tuichā 11 eina haophoklaga 21 eina tamda. Kachangkhat eina ina kahāngna, ithumva ithumna kathei chi matui, kala mik eina theikahai chi shākhi mi. Kha nathumna ithumwui shākhi hi makhuisangmana. Ina okathuiwui ot hānglaga nana ili mashitsangakha, kazingramwui ot hāngda nana kathāda ili shitsangra khala? Kazingramwui eina katā miwuina mayara chi maningla khipākha kazingram kākahai maleimana. Jisasna lamhāngli pharali khangakā chithāda miwui naomayaralila khangakā phalungra. Kala ali shitkasanga mi kachiva katang makhavai kharing samphangra. Chikhalajila Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang awui naoho naotong chi mi. Chieina ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara, kha katang makhavai kharing samphangra. Okathuili bichar sākhavai Varena anaomayarali chihokharā maningmana, kha awui mangā eina apuk apakvali huikhui khavaina. Ali shitkasanga chili bichar masāmana, kha mashitkasanga chili bichar sāpihaira. Kaje ana Varewui naoho naotong chiwui mingli mashitsangthuwa. Kala bichar chi hithai, kahor chi okathuili rāhaira. Kha mikumona tangkhamangli leishithuhaowa. Kaje awui otsak maphāmana. Makaphā kasā mina kahorli ningkachai, kala athumna kahorli marāngaimana. Kaje awui otsak matheingasakngaimana. Kha khamashung khangarong kasā china awui otsak chi Varewui ningkachāngna da mathingrik eina theikhavai kahorli rāi. John khami kasang 3 tuichā 11 eina haophoklaga 21 eina tangda. Amen. Recitation winner adult. Recitation winner adult. Na atam chi rākhuimiranu. Arui ina pāki kaji Bible tuipamda Luke tuikasang 2, tuizā 8 eina haophoklaga 18 eina tangda. Tuikuina yaokahomabing eina kazingnaobing. Ngalei chili yaokahomabingna luili, athumwui yao ashanglu, ngayāshong luili nganpisai. Athumwui ngalemli Prohowui kazingrao akha rāda, Prohowui tekhamatei hipit kahai china athumli kuimareida hora. Kala athum ngachilāk haowa. Chieina athumli kazingrao china hānga, mangacheealu, kaje yanglu. Mi saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumli khuirākhamina. Aja David keinungli nathumwui vang huikhami akha pharāhaira. Ava Proho Khristana. Hina nathumwui vang ngathor akha ngasāra. Kaje nathumna angangnao akha naokhur eina khuilaga sigui khongsaili chipet kahai samphangra. Kashuilāk eina kazingraoli ngasoda, kazingramwui rao tarākha rāda, Vareli masotchikatta hānga. Chuimeikap kaji Vareli tekmateilui, kala okathuili ana ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu. Luke tuikasang 2, tuizā 8 eina haophoklaga 18 eina tangda ningshilāk haira. Bible kapā hi matāchaoranglaga, arui shuilaga, ithumwui Christmas chairman li atam mingai khalei Christmas chairman li atam chi rākhuimiranu. Meithuida Vareli kachungkha ningshi. Varena zangmi mangaida ithum Christmas committee na rākahai program tācham tāmei ungshung khangasakni. Chiwui eina Vareli ningshishi haiko chi brief sāngai chāngai, chili zangser khai khuire. Ina arui ajala ningshi, vote of thanks ni ningshi khami atamli. Katongali ithum maming singnarmara, thāda chairman sāngaina hānghaiya, thāda miyangwui ming singsālala ili zanghaini chi, tong sāmilo chi, first place ya hāngngaiko. Thāda hānghaida Vareli ningshiko, Varena zangmi mangaida, ithumna semkahai, committee na semkahai program li lāngda Varena ungshung ngasaka, chiwui vang Vareli ningshida, thāda maramko ningshishi haiko chi hāngngai. Khanganeli ishi church, Pungyo Baptist Church, Pungyo Baptist Church Ukhrul, church la youth society li leikashi, la kachihān khaleiwui vang eina Christmas hi ithumli singngasaka, 2025, 26 singngasaka. Thāda chihān khami vangla, kachihān khaleiwui vang ishi youth society saikora eina church li ningshiko chi hāngluishingai. Ina ishi pastor li maleimana, kachālala pastor li ningshi. Ana aja ithumwui Christmas program lapai, football wui shong lapai, aja ithumwui football shanao eina under 13 neohaira, arui headquarter ground li under 16 eina senior final leidalei. Thāda Christmas wui khangareo lapai, football wui lapai, pastor na katongawui hi chief host na. Ithumna executive sāna, ana chief host sālala, saikora hi kachungkha eina phaiko chi hāngngai. Pastor yamlei sālala ningshishi, ila board of deacons staff ya, Thāda aming katonga mazingmira, ithumwui sound singmida khalei, gari singmida khalei, Christmas, thāda shimkhurli, ngasotnaoli makhalmang yurpam ko, atam spend masārarmana. Thāda ithum deacon staff, thāda department wise einala vāya, society wise einala vāya. Church li leida khalei various community saikorali ningshishi ko kaji hi hāngshichingai. Ishiwui aja Christmas li youth li yangsanghaokida, deacon wui shong eina leiya ningsinghaowa. Aja Orme, amei khui, achui maho kala achui shok. Kathei yangsang misar ko, kha shim hina ishi youth bing hili oversee sāmida, guide sāmida zangkha ko, thāda ningshi ko kaji hi hāngshichingai ko. Christmas wui 2025, 26 Christmas li speaker sāmikahai ya, mi machumthuida singhaowa. Ojā Theophilus ishi Advent first speaker sāmi, Ojā Shimringam, Madam John John, like, Ajay Sir, Ojā Sir, la Ajay, Tashi Phani la ningshi ko, Christmas committee shong eina zangkha atam chang, machang tuktuk eina, ya, mi vang ningshi, arui New Year message ya Ajay Sir, the speaker bingna ningshi kaji hi hāngngai. Ishiwui Christmas hi competition chiko eina lei, discipline chiko eina ishi yangna. Thāda ithum chili churches kachungkhana, ithumna kasang kaphā atamli mathān tuktuk eina athumwui sākashap, churches mang sāmi maningla atam yang lunch kapi ko. Athumna screening sāmi sāluilaga, thāda position first, second, third hi athumna mikahaina. Iwui kachai hi, competition sāo, mikumo sāokida, ningyāng mukhanang leisāpai, competition sāokida. Kha judges bingna tāmikahai chi, ithum yarui saikorana, church member saikorana, honor sāsa chi, chi ithum hāngshichingai ko, judges bing tongli da mamisingluike, yangkha discipline chiko alungli, original langmei yangsanmikahai saikora judges bing mishun khuimikahai ojābingli, ningshi ko jila hāngngaiya. Aja 2025 hi ishi Christmas committee donors akhala maleimana, kha ishi budget hi 15 lakh sāngasai. Kathālala ning haklāk kahai, ning kalāk kahai, shimkhur kachungkhana turn up sāmi ko. Thāda chi ningchāng chili church la shokmi, shimkhurna la shokmida, well wishers eina, or ithumwui prizes kathā hi, ishi shimkhurna chi khuimi, khuimi, mi kachungkhana turn up sāmi. Thāda ishi ajakum hi, 2025, 26 wui donations akhala mavāmana, well wishers, donors akhala mavāmana, shimkhur kachungkhana turn up sāmi. Thāda ning kalāk kahai, ning kalāk kahai ya, ning tonglāk kahai shimkhur chilila, Varena mataikharda tāshungminu. Apong kachungkha eina katongmi, seihā sāda eina, church member bingna chilila ningshi ko. Ana ngahānkai kathei ithumwui, 30 November ajakum, 30 November ithumwui Advent Christmas lei, aja hina Christmas program hi khanaowa, ishina kasing sāna. Thāda hili zangmikahai, program hili zangmikahai katonga, mamisingmarmara, laa sāmikahai, seihā sāmikahai, apong Christmas 30 November eina haophok date 1, 2026 year zangmikahai saikorali, ningshishi haira chi ishi Christmas committee, kala church wui shong eina chi hāngshichingai. Aming mazingsālala over sāhaina chi hi khuimilu. Kala church member bing, seihā sāda eina, laa eina, apong kateiteitei katongmikahai, nathum katong mangaina Christmas ithumwui ningrin hi success sāhaina da khuira. Ya, ithum mikumo ithumwui leadership alungli kachithāva ningyāng ungkhanang sāra, kaikhava ningyāng ungkhanang sāra, kaikhava hurt sāla sāpai, mathei ngatei ngatei sāra ko, kathā sālala ningyāng ungkhanang hurt sāi sālala, ithum chili intentions khi khamang ko, ithumli ithumwui mikumo sāi, ithum mikumo sāhaokida, ithumli ithum youth bing, Christmas exhibit bing, ithumwui best shot khamihaina. Yang chili, hānghaida hurt sāhai, ningyāng ungkhanang sālala, ithumwui intentions khi khamang ko, pheomilu jida, ishi Christmas committee shong eina chi ponghai. Hi lastly, but not the least, ya. Hāngli chi kachungkha makupmara, ithumwui vote of thanks hi mi chotro da jida, thāda brief sālāk eina, thāda saikorali, saikorali da hānga ko, chi cover sākahaina chi, kukhuina ko. Ishi Christmas executive eina, ithumwui committee bing, athum hina maino na ma ko. Ithum Christmas committee eina executive bing hi, ot lang yarang oksara, kaikhana ground wui, kaikhana church wui, kaikhana chiwui da. Ithum executive bing committee bing hi, ithumli kapi tani pung 1 makhai, pung 1, pung 1 makhai, mapinda sākahai ko. Ya, sāngkhamei va zatahai ithumli. Kachāng level, pung 12, pung 1li piching ko, ya, ya. Mi kachungkha theilei, restaurant theilei sāpai. Mi ithumwui decoration kasā, kathā hi, mayang ham sāpai mo, light, ya. Laga chili, khikha kachungkha rāhing zangmei. Ithumwui halam kathā, ngaingai kathā hina, Leshi church wui chi kaingai chi ithumna mahāngmi ithum sāpai. Da, mayang tingda pung 1 makhai mapi chi, kasāng kahaina, ya. Da ithumwui hi theingasakngai chiva, hibing hina ithumwui success sāngasakngai. Mi akhawui mamingzingmimara, ishi executive sāsāda. Kha kachichāwui sāshap, vāshap, sāranshap, sāsāhaina. Ithumna nyangvaira, ithumna ithum shapkahai, shokhaina, mavākahai kharar masākharar chi ithumwui chi, ithumwui decisions kahailo. Da ningshi ko ji ishi executive bing, committee bing hāngngai. Ithumwui village ministry, kala church wui ot mali, Christmas wui ot thi, khamachai azangngai, kala church chai ji chokmei kajila, khala ko. Field li marāzangda, khamashai na, cha khamathei sāmei. Kha Christmas wui ot mali zanghaibing, theiri, da, chokmei kaji ministry la ot manga khami chi theisāngai. Da, ithumwui feedback or zingkum manaorang ba, thāda sāsei pai na ba, hithāda sākhamira da, chungkha feedback leisāra, thāda sālala ithumwui church office li da, chiva chi thāda contact sāmilu chi hāngngai, feedback sāngaila, or ithumwui mataisangngai, kashungwui da sāngai chungkha leisāra, kathāda church office li ithum contact sāmilu chi hi, chi hāngngai. Hina information akha sālu. Akhama hi ishi date 2 January, ishi Phungyo Baptist Youth Society first event na, first program sāra, winter meet da. Ithumli ayarli pamda khaleibing, lamai hili pamda khaleibing pai, ithum Phungyo youth bing saikorala kazip hi akhama kharena. And ithum avāva lapai youth sāpai, youth bingli la hāngmilu. Avāva lapai kha rālaga pung 7, 7 PM na hāngra. Ithumwui thāda ayarwui laa sākathei chungkha rāngaida lei. And ithum akhama pung 7 li ishi Phungyo Baptist Youth wui winter meet kaji hi, ringphālāk eina samphangsa kaji hi, Youth Society wui join na chi hāngchungngai. Hi arui pāngran ithum shokngaida lei, chieina arui ishi associate pastor li pao wai, pāngran hi kasā ni, ringphā ishi waju speaker, Obed Shali mingai. Hithāda, kathāda ishiwui, athang ishiwui fasting li exhortation sāmihaiya, Unakhan Samra, hili leikahai ya shi. Ajakum, ajakum jo sāda, 2025 to 2026 wui Christmas wui overall champion hi, achon hāngkahai thili ithumwuili, laa ngahān katonga ground li khangahān kapai, church li khangahān kapai chiwui chak sāser kahaina. Akhama ithum football yaokhala, aram apung paroli. Da chiwui katonga katonga sāhai ko, chili overall champion hi, ajakum hi 2025 to 26 wui overall champion hi Greenland na tāhai. Shi Greenland, shima, or maningakha shi Greenland representative akhana kashok overall champion. Okay, fine. Arui Bible kapā atam, ithumwui Bible kapā atam hi pai sāsa, khuirumla, mui rukui, atam chira khuirumla. Arui Bible text atam akhana pāngsa. 2 Corinthians 5:10. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Chiwui vang eina kachikathāna Khristali leiakha, a kathara pāngserna. Kachama chi kānthuihaira, yanglu kathara chi rāhaira. Hi Varewui kaping kathar chi. Ithum saikorana yākshi ningkalaga, khokmali 42 hi khara pasina hanmiranu, kachi chili, achu matui. Yoja Obed, Shana, ithum saikorana Kumtharwui zimiksho khare. Program hi rāzangkahaiya shitkasang saikorali Khristawui mingli salam sāda lei. Khamathā atam samphangkhangasak chiwui vang, leishiya Christmas kala New Year wui Chairman na thāda Tunglu committee saikorali, kala church wui yaokahoma, yaokahoma, Board of Deacons saikorali i, kala iwui shimkhur, kala iwui office wui shong einala ningkashi tarākha phongshokda lei. Matailāk kahaiya zimiksho, matailāk kahaiya atam akha sāda lei. Varivarawui kharinga tui chi mathingrik eina tarākha eina hāngshok khavai ila seihā sālaga, Varivarawui kharinga tui eina aranna karāda khalei. Varivarana sokhamiya zingkum saikorawui vang, ithum individual avāva kala shimkhur, ithumwui society, ithumwui church, ithumwui yur, sokhamiya zingkum masālākranu kaji hi ringmeikapta hāngshokngai. Congregation saikorawui on behalf eina hāngkahai sāda ishiwui chairman, secretary, Tunglu saikora, committee saikora, nathumna chotmikahai, nathumna ngalangzāda kahai kapai maningmana. Ithum saikorali ringphāngasak kahai, ngareomahan akha tarākha eina ringkalaga, ngathor mashun ngayā mateila ngarānmikahai saikora chiwui vang, shimkhur kachivali ringkaphā mikahai ngasakngai chiwui vang, lambida ithum rākada lei katomla, kala arui rāung sālala ithumwui football ground shonglu, ithumwui Christmas ground shonglu, apam eina sharuk khuikahai saikorawui on behalf eina wishngai ko kaji chi akshida pāshok khangai sāna. Ngathor eina pamda sāngaila, pung 8 eina haophoklaga fasting ithum pamrā kahaina. Congregation arui kazipda lei kachungkhava ngathorwui eina hili kazip kahaina. Pung 8 eina haophoklaga paokaphā nganālaga ithum seihā sāngarumlaga arui hi rāshung kahaina. Arui ithum program hi sāmamānda leilaga hiwui thilila ithumwui football ground shong ngareomahan leihaokida, chishong chinala ngaraihaokida, ithum atamwui alungli zatda lei. Chieina kashap eina tangda iwui ngarānkahai suita kapai einala suitāra, shitsang kapai einala shitsangra, katongali masāzā khavai, kakhalat eina kahaiya New Year atam masā khavai sāra. Kha arui haophokkida arui nganāda makupaimara. Chiwui eina ithum football first match wui half pa hiva ithum thāda chili shangkhangaopai. Result va ithum thāda shangkhangaopai. Kajiva chi hāngkhangai kasāna ringmeikapta. Aruithorla ithumli, ithumli arao, naophānao phālāk eina satsangmira, seihā sāmira ithumli, mung phālāk eina, pung tarākha eina seihā sākhami kahaina. Achonnawui eina bench wui eina haophoklaga ithumli speaker bingna paokaphā khuirālaga ithumli tarākha ngasungsak. Arui ngathor kala zimiksho hili ithum pungthar samkaphang eina ngasoda, ili mikahaiya tuikui chiva a new life, mirin kathar. Pāshokkahaiya 2 Corinthians 5 wui 17 eina khuishoklaga, mirin kathar, kathara mirin, a new life. So if anyone is in Christ, there is a new creation. Everything old has passed away. See, everything has become new. Chiwui vang eina kachikathāna Khristali leiakha, a kathara pāngsemna. Kachama chi kānthuihaira, yanglu, kathara chi rāhaira. Cho, ithum aruila practical akha sāpasa. Ithum Happy New Year la hāngrokhaira, tarāra hāngrokhaira, ithumwui moderator bingna thānlaga ithumli tarāra hāngsāhaira. Aruila ina speaker akha sāda hila tande shuilaga ithum yangroksa, laga pāng singkhuilaga, na kathara pāngsemna. Jisto. Na kathara pāngsemna, na Varivarawui kathara pāngsemna, sāngrok. chāmma, mirinli khokshunai ko chi sai. Masā thāda lei, makathei thāda lei. Thāda lei, ithum pao phangna, thāda, ithum thāda pāng sema pāng sālei sā. Ithumwui kachiva hi, ithumwui mirin haophok hili, thāda clean sālāk eina, tharlāk eina haophok sāra da. Ithumna thāda phara anaobingli khayang chitharan, athumwui innocent sāni hāngkhavai malei. Acham kathar explore sāngai. Thāda thuingaora, zatra, zatphai da bingli yangakha. Thāda athum zatvālaga vākongli sang, thālala pāng chizilaga, ishāva, nawui vāi nana lei, machingwo. Ithāwui chongwui kashina haina, MLA bingli la maphenwo. Kha naobing chi thāda nganingkāli, laga zatmi khavai sā, hotnāli thāda zatmi. Athumli thāda ningai mathāshon. Tongli zangngailala, mada kachapdala, ngalāna nganingkālaga, ngalāmi ho, thāda zatphoklu yo, mada ringmeina. Naoshinaobing mirin chili yangakha, athumwui innocent kasā, ning kathar, kapai maningmana. Oi, ithumwui shimān nangvān mathāla yangsa. Shakzā thararlaga, shimpan thararlaga. Thāda yang, mayarnaobingla zat hāngngai chonchon kaji thāda. Ai, chonchonla thāda tu, ithum zong sinyo kaji mong eina. Yang, shimpan thararlaga. Ai, thāda ashida yonakha khanishida pheom kaji ngai. Chithāda, shimpan thararlaga. Khongnai kaji pongpong, khongnai sāthararlaga, thāda mishai khangai, hanao kadai kapai. Ya, handai kathāda khongnai vāshida khuikāmi sā. Hanao dai ka, oh, atamnao hānglaga khongnai vāshida kāpamai sā. Khararchan sāngai shon. Ithumwui otsak rumva katharabingla chi pongpong. Ithumwui otpamlila, ya, school lila, otpamli vāzang thararlaga, otsak rumva kathara samphang kathara, khararchan ngalongva, phei kakor shoklaga, khararchan sākhangai. Chiyākha thāda clean sā kajida, chiyākha thar kajida. Kha kha mamānda kathao do. Ana kateowa naoshinaobing chila. Thāda kongli chieina, hengbo de. Ai, thāda leishāva nanda. Thāda leishāva nanda. Hengbo de. Preigaharabingla, athumli, thāda ya, ina sāmi da, sacrifice sāshunglaga, leikahai, thāda nana sākhuilu da, hānga ina ngasida, ya, ina pamsāmi da, tuma chokei da. Sāmi kasā chi, selfish sāthui. Khavā mamānna chieina, ai, chi manu hotna. Ai, thāda nana chithāi nanda. Da, phenkhangarok, appreciate sākasā chi, thāda ithum, thāda complaints pana chungmeithuihai. Khavā mamānna chieina ithum, mikumowui mirin chi, athang, everyone starts with a clean mental. Ithumwui ning chi mathingrik eina tharsā eina haophoklaga khavā mamānna chieina, kahai si mamānna chieina, ithumwui mirin chi, dirt, khamakhao, ithumwui chakam mamānhai. Aya, atamna ishāvāna hānghai chi, iwui ningli zangkahai. Ishāvāna ili mashungkhavai, oh, inaona, machināran ko, machinālo, kaji chi, negative eina khuilaga iwui ningli zanghai. January rāngaina, February rāngaina, akha hāng, akha hāng, school li vāngaina, ojāna akha hāng, ningli zangkhangai, zanglaga negative na khuihai. Ithumwui mirin hiva kachithāna kahāng thāda, gari kathao thā, gari kazat kathāna thāne. Kangachida ithum wash masāmamānhaiakha, ithumwui screen chi leiva chaka, ithumwui mirror chili leiva chaka akha, ithumwui wiper eina mamimamānhaiakha, leiva chi, khamkhao chi, ukhur chi, ithumwui fog chi, markhangai marlaga china accident vātāhaowa jina. Ithum mikumo mirinna chieina ngaraichai. Thang chida ithumli chakrāda khaleiya khamakhao, ithumwui mirinli rāzangda khalei chi, thang chida masā masāmamānhaiakha, ili aya ishāvāna hānghai, ishāvāna hānghai, ojāna ina hānghai, ngasotnaobingna ina hānghai chi, chi chungkhangai chunglaga mirinli vāpongkhui kahai. Mirinli accident vātākahai kaji hi ithum mikumowui mirin chithāi da hai. Saikora hi morei chiwui consequences na. Morei chi okathui hi rāzanghaokida, morei china ithumli kathi rāshung ngasakhaowa. Morei china ithumli, ithumli haoli mashita eina kazat, morei china ithumwui relationship sākathāya. Yo, preiva leishiserra se. Kazatva maman china leishihaoda. Avana naoli chākha leikashi, naoli leishilākha leida naova chi, rarmamān hina, hava hina, naomayara chi makhamashit thaoda. Ithumli morei china chākha pangshap leihaowa. Morei chiwui sāmanna kathina, ithumna Romans 6:23 thāli pākha, kala Romans 3:23 thāli pākha, chiwui eina morei chi ithum mi saikora morei kaphunga mi ngasāhaowa. Chiwui eina ithum aja 2026 kumthar samkaphang mang maningla, ithum khalattala sāmathākakhui kathara mirin chili ithum kharing kaji darkar sāhaowa. Mikumo akha sāda 2025 zingkum akha zatrākahai. Kala nawui zingkum, mirar eina yanglaga nawui mirin hi akha zatrākahai, nala ila tharkakhui hi darkar sāi. Romans 12:2 na kahāng thāda, ithumwui ning hi onchang khon kaji hi darkar sāi. Kachivangna jiakha ithumwui history leisāra. Oh, ithumwui thuikahai mirinli khamathao chakka kahai, khamathao masāmathāmamānhaiakha, zingkum zingkum masāmathāmamānhaiakha, iwui mirin pātātunghaoki kaji, accident pātunghaoki kaji, chi makhamashar masāpai chila ithum thang kachida tharluishit kaji, sāmathāluishit kaji ithum darkar sāi kaji. Chiwui eina aja hi kasā, atam samphangda khalei, ithum hithāda New Year samphangda khalei hila right time akhana. Ithum mikumo hi ngacheishi. Mikumo hi kaphā sāki kaji hi saklāka. Hikathā event hina ithumli haklāk eina pangshap samphang ngasā. Aja zimiksho, na i commitment khuikahai chili manganinglarthurakha, thāda ithum mikumo hiva pongmei pailāka. Kha hikathā significance sālāk kahaiya atam samphangda khalei hi, nana ina marik khuihaiakha, ithum mirin, kathara mirin kaji hi, na i samphangra kaji chi hāngkhangaina. Ithumwui individual na pai, ithumwui family li problem leilala, ithumwui society, ithumwui church, ithumwui yur vāshungda ithum hi darkar sāda lei. Aja zimiksho kahaili ithum commitment khuishapshi jiva, ithum mangāshong hormali mirin chili ringvāra kaji shitsanga. Kha ithumli hithāda khamathā New Year samphang sāda khalei atam hili, nana ina commitment makhuirarthurakha, achālakha khamakhao, ithumli chakka kahai, ithumli mirin experience sākahai, nashivana hāngkahai, naongasakta khuisākahai, katonga kaji khuilaga, aruili masāmathākhuilaga, ithum zatvāluihailaga, ithum zingkum hilila chungkhangai chungda rāmataisanglaga, ithum mirin kathar chi ithum masamphangrarmara. Mi kachungkhana ithum Christianity kaji tharan, ithum Vareshi kasā, Christians, Christian shi kasā, Khrista shi kasā kaji hi mi kachungkhana kathāda phap tāra jiakha, behaving or ithumwui behavior hi better, ithumwui behavior hi phākhamei. Ara kumthar rāhaoda iwui acham aram hi kateokha phākhamei da kakhuila lei. Or fixing bad habits. Thāda, achālakha mang kasā, achālakha mamang khavai da. Kala ithumwui Christianity kaji tharan, ara, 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 kaji mamangli kaji, khamang kasā ni kaji kahai, o church makasā chi church kākahai da phap katāla lei kaji. Kha ithumwui Varivara hiva mechanics, ithumwui Varivara hiva mechanics shoikahai, kateokha chi repair kasā Varivara maningmana jina. Ithumwui Varivara hiva, thāda ot akha shoikahai chi repair kasā, kateokha shoikahai chi, phāmeikhavai, better, phāmeikhavai, fix sākhamiya, repair sākhamiya mechanics maningmana. Kha he is a creator who makes all things new, jida. Kha ava kasemana. Ava thāda kateokha shoikahai chi phāmeida ringkhavai. Ajakum bottle phangā mang sākha, ajakum bottle kathum mangkhavai. Thāda teomeikha fix sākhamiya, repair sākhamiya Varivara maningmana. Kha he is a creator. Katonga, no, mirin katonga chi turn sākhavai, on sākhavai, chikathā Varivarana da. Chi ithumwui good news na. He offers a completely new life. Ithumli zingkum kasar mida khalei hi, na teomeikha phāmeida ringkhavai. O, ajakum church makālākla, ajakumna Sunday mathishikha church kākhangai da, chikathā Varivara maningmana. Kha nali onkhangasaka, ili tharkhangasaka Varivarana da. Ithumwui phone hi chānsam sāda tātunglaga tāhailaga, kateokha repair sālaga, napkhuilaga singluipaina. Na Varivarana nawui mirinli chithāda masāmana jina. Nawui mirin chi kateokha tāhaoda, nawui mirin chi kateokha nguihaoda, crack sākahai chi, napkhuida, ithumwui Fevicol eina glue eina naplaga, shichinpailaga shichin kaji thāda, chikathā maningla. Kha kaikahaiya chi crack laga, kathar nali michang kajiya Varivara hu kajina. New life, a new life, mirin kathar. Chi khipāwona samphangla jiakha, arui ithumwui 5 wui 17, 2 Corinthians 5 wui 17 hili yangakha, mirin kathar chi kachi kathāna samphangkhala jiakha, if anyone is in Christ, jida. Kachikathā mina Khristali leiakha, jida. Or tharmada khaleiya pāna. Or mirinli fail masālāk kaji, mirinli mashoilāk kaji, mirinli mamuilāk kaji pāna, da mahāngna. Or church kazing kaji pāna, da mahāngna. Kha if anyone is in Christ. No matter your mistakes, nawui mistake, ajakum kathāda zatrana matheimana. Nawui past mirin na kathāda shoihaoda matheimana. Kha na Khristali zangthānhaira, na Khristali zanghaira, na kathara mirin, kathara sāhai. Nawui zingkum kayākha mathei. Nawui background kathāda matheimana. Iwui background kathāda matheimana. Kha ina Khristali zanghaira, i kathara sāhai. Na kathara sākahai. Being born again, this is very hard. Rāshikahai. Khristana sāmikahai. Khristana rākapharāwui mirin chungkha eina mingome. Khristana rāthimilaga Khristana ringshokkahai, nawui shitkasang. Khristali amyung sākhuikahai, being born again. Rāshikahai kajibing chili kahai. Mi kathar, kathara mirin kaji chi. Jishu Khristana John 8:12 li kahāng, "I am the light of the world." I okathuiwui kahorna. Chieina ithumna Matthew 5:14 chili pālaga, "You are the light of the world," da Jishu Khristana kahāng. Ina okathuiwui kahor ngasāhaoda, nathumna ili zanghaiakha, ili leihaiakha, na okathuiwui kahor akha ngasāi. Ithum akhana Khristali zanghai chitharan mangna i 2026 li kahor mi akha sāshapra. Nana ina mazangthurakha, nawui kahor, iwui kahorva mahorrarmara. Kala kahorla mahorpaimara. Jishu Khristali zanghai chitharan, Jishu Khristali amyung sākhuilaga John 15 li pākha, "I am the vine, you are the branches." Ithum aphang akha sāda ithum arong chili ngasungkhuikahai tharan, ithum 2026 hila kathar leilākahai. Mirin kathar chili ithum ringshapra. Arui kapila khaleiya, hāngla khaleiya phongli mirin chang chitharan, church li rekrek kasā phongna. Moseswui ain chi mayonlaga, religious wui status chi ngāklaga, Vareli khamashung khangarong mirin ringpai da leisā hon. Kha Varena, Jishu Khristana ali Damascus shongfali hokhui thang eina awui mirin chi onchang hon. Kateokhamang khangachei maningmana. Kha awui identity, awui ringda khalei purpose, ana zatda khalei, ana atazan awui call, macheichang, macheihaowa. Aja hi Paulna maraikakli hāngda khalei, if anyone is in Christ, ithum kachikathā mi akhana Khristali leihaiakha ithum kathar mirin chili ringra, kala ringpaira da ithumli kahāng sāi. If anyone is in Christ, there is a new creation. A kathara pāngserra. Ithum Khristali zanghaiabing, rāpharāmikahaiya, kala thimilaga ringshokmikahaiya Khristali zangkahaiabing chila new creation da. Kathara pāngserra. Ithum Khristali zanghaiakha kathara pāngserra. Thāda mirin chi improve kasāmang maningla, kala ajakum shoida ringrākahai chi repair sākakhuiya zingkum mang maningla, chili hāngda khalei mangla, kathara pāngserra, new creation. It gives you a new identity. Na Khristali, i Khristali zangkahai chitharan, nawui identity, iwui identity chi macheichang, macheikahai. Car kateokha scratch vāsāakha repaint sālaga thao khalui chithāla maningla, kha nawui mirin chi onchang kala tharchang, thar masak kahai. Example sāda, ithum kulong, ithumwui caterpillar. Kulong hi, thāda mathākhameiya kulong onhaowa majimana. A hi kulong sāsālaga mathākhameiya kulong onhaowa majimana. Kha kulong china butterfly, konghar, khamathā akha onhaomana. Ithum Khristali zangkahaiyabingva chikathāna da hāngda. Ithum Khristali kazang hiva kateokhamang khangachei maningmana. Khristali kazanghaiya mirin chiva kateokhamang thāda mirinli khangachei, kateokhamang khangachei maningmana. Kha ngacheichang ngacheihaina. Kulongna butterfly, mathālāk eina butterfly khaon chithāda, Paulwui mirin, soul sāsālaga, rekrek sālaga, Christian mirin mayanghaida leikasā eina, Khristana hokhui thang eina, awui mirin ngacheichang ngacheikahai Paul kathāwui mirin thāda. Mirinlila Khristali kazang chitharan, a new creation, kathara pāngsem masāhaowa. Kateokhamang khangachei maningla, kha ngacheichang ngacheihaowa. Transformation chi rāhaowa. Ayarli yangkha ngaichānra dala, azakli va ngaichānra dala, kasāla ithum inner, alung eina shokda khalei khangachei pa chiva Khristali zangkahai chitharan ngateihaowa. Kateokhamang maningla ngacheichang ngacheihaowa. Phaptākhavai eina, chili ithumwui chānjam sāda citizenship. Ithumna hi mi sāsālaga chānjam sāda ina country khangatei akhawui citizenship khuikahai chitharan ili India wui ain ina matuklā. Iva, iwui citizenship khangateili khuihaokida, chiwui guideline athishurda, chiwui phangam athishurda, chithāra, hithāra athishurda iva ringthuihaina. Hiwui law china, hiwui constitution china ili matuklā. Chithākhamei ithum Khristali zangkahai chitharan, new creation, kathara pāngsem sākahai chitharan, ithumli morei china, ithumli addiction china, ithumli old habits china, ithumli matuklā. Kachiwuivang jiakha, na i Khristali zanghai tharan, nawui identity, iwui identity kathar chili samphangkahai. Chiwui eina Khristali zanghaiyabing, kathar pāng semsāhaibingva, the old has gone. Kachāma chi kānthuihaira. Old ways of living without God. Ithum Vareli mazangla ringkasā mirin chi ithum maringluipaimana. Khristali zanghaokida iwui identity kathar chi Khristali masunkhui kahaiya mikumo sāhaokida, i Vareli mazangla okthuikasā mirin thāda maringluipaimana. Iwui old addictions i continue sālaga maringluipaimana. Khamang kazā china khala phaisālala Khristali zanghaiakha chiwui eina shokkhavai pangshap pongphungra. Varena pangshap mira, nanala inala hotnāra. Phadokli sangkahai mi, chihokahai, khamamana chihokahai. Kazā sālala phadokli kazang hi kapilala kapikhuipai. Or kashak kazāla khamathā atam chāda mihaowa, kala kaji kathāla khamamana nali chihoira da chihomihai sālala, phadokli zanglaga ngasāng kapim pikapam, phadokli zanglaga phasā kapam, phadokli zanglaga athumwui activities khikha kasāpa chi leishimihaoda, khamamana chihoilala thāda vāzanghai. Ai, iva masokmara, iva ningkhān zangpamra, iva thāda phadokli pamra. Aja ithumli Varena kumthar pharāmi. Ithum Khristali angayung sukhuihaoda ithumwui mirinla ngacheihai. Kha sāsālala kaji kathā Khristali zangsālala, iwui kachāma mirin hi chi iva hi sākhuira. Iva hi sākhuira. Iwui mirinli hi chi kaji tarākha. Arui thāda, phadok eina chihomi sālala, ningkhānmi sālala, phadokli hanvai, hanvai sāda. Israelnaobingna Egypt li shānunglaga, Varena Canaanli vāzangkhavai khangkhavai sālala, ngareiunglaga, Egypt li phasā kapam, Egypt li pikapam, ngasāmlui kapam, atam chāda kashak kazā samkaphang, psychology phaninglaga, Egypt li haokaphangna phāmei kaji thāda, aja ithumli kumthar mihailala, nali yamshok kashapwui pangshap mihailala, kaji kathā, kaji kathāna chithāda, vāzanghai, vāzanghai kaji. Kachāma mirin chili ngashanunglaga, kachāma ngasotnaobing chili ngashanunglaga, hanungai, hanungai, matāzanghai, matāzanghai kaji kathāna. Khristali zanghai abingva kathara pāngsemmi. Kala kathara pāngsem Khristali zanghai abingva kachāma mirin chi kānthuihai. Varena ithumli chikathāwui seihā sāleida leikhala, Varena ithumli shokshap khavai pangshap mira. The old has gone and the new has come. Behold, the new has come. Kathara chi rāhaira. When God saves you, Varena nali ili kanmihaiakha, Varena nali ili huimihaiakha, nana Khristali zanghaiakha, Varena nawui vang, iwui vang da purpose leilāk eina zingkum kathar hili phei kasang sāhaiakha, new identity, nawui identity kathar. Chiva child of God, Varewui nao, Varewui nao ava sāra. The new has come. Ithum zingkum kathar mang kakhui maningla, ithum mirin katharlila ringkhavai, ithum identity, Varewui nao ava sāda ringkhavai ithumlila mihaira. A new purpose. Ithumwui purpose kathar, to live for Him. Khristawui vang kharing, church wui vang kharing, shimkhurwui vang kharing, preigaharnaowui vang kharinga zingkum ithumli masāngasakngai. Ithum Khristali, ithumwui ningphaning, ithumwui otsak, ithumwui action katonga Khristali misanglaga zatkhavā zingkum masāsa. Jishu Khristana thimilaga ringshok kahai, Khristana thimilaga ringshok kahai chitharan, chikhurwui kashan kachon eina maringshokmana. Sākhamei ithumli zingkum kathar mikahai atam tharan, ithumli kachama mirin chieina maningla, kha kathara mirin chi khuilaga, ithum ringvāpai sāsa. If anyone is in Christ, Khristali thangkahaiya, hi. Nawui background, iwui background kathāda matheimana. Achākum nali kathāda misākhala matheimana. Kha Khristali thangkahaiya ningla kathara pāngsemna. Ithum katonga Varewui kathara pāngsem sāda, kakhalat leilāk kahai zingkum sāsa. Na i kharingwui vang eina, iwui ramnao, tamnao, church, shimkhur, somiya, sākhavai sāsa. Varena ithum saikorali somiranu. Amen. Phaningung khangasak. Church member ishi thāda leileiya. Ishi kathā, zingrāda, ishi Tangkhul deliberate thongza, ba, khangarin zangsāda, ayarli, haimian leiya, chili ithum khuikhavai sāsa. Langmeida, i program tuku, kaina, ground lila, khangareo khanganjin leileiya. Ithum Vareshi ningai eina, ithum khok kasālaga, ithum chila, khangareo chila, vākatomsa chila, hāngngaiya. Ningshire, ithumlila, ithumli Varewui kharinga kathara tui, ithumli maisā eina phaptā kapai ithumlila, machan sangmikahai chiwui vangla, ningshire. Langmeikharda program li sharuk khuimikahai, saikoralila, ningshi kazang kathai ko, chilila, hāngchiphunda leiya, lemmet kaji theilila, ithumli thāda lākhon eina, kala langmeikharda, Varewui tui ningkhun sālaga ithumli, pāchitheikahai, Varewui nang tektekhavai thāda, sharuk khuimida khalei saikoralila ningshiya. Matailāk eina thāda hāngsangngaiya. Prayer basingla ningshina ko kaji hāngchiphunda lei. Aman saklāk kahaiya tui, Varewui tui, ithumna tamkhamilila mavāshungkharar chi athumna lākhon eina ithumli lungli zingsaklaga thāda khokharum lungsakda khalei chiwui vang, prayer basingla ningshinai kaji hāngchiphunda lei. Member kachivun, rāzangkahai member kachivun, ot kasā kayākha leilala, kasik kasā saikora khāmlila, kungmai, ithum saikora Vareli khorumlāka, seihā sākhuilāka da rāzanglaga thāda, kakupai nana thāda zangkhami theilaga ningshina ko, ayarli khangareo khangan haophok haisālala, china khamataiya maningmana kajipa maningla, kha Varewui tuina khamataiyana, Varewui tui shākhamina chungmeikappai da, hithāda ziplāk eina ithum kakupai nana zangkakhui kaji, kachangkhat shitsangngai, Varena ningyāng khaung khokharum sālākra kaji, thāda, chila hāngngai. Ithum saikorana, ithum laa kasā ngarā kala ithum tukkasang seihā ithum leishi, ahom chonmi set tukuina thāda, chang seihā sāmi. Ithum saikorana khayākhayāna ningkalaga khokharumli, hymn number 393 sāngarumsa, choir na thanmiranu. Zingkum kathar ithum kachivali samphangngasak kahai chiwui vang ningshilāk haira. Zingkum nana ithumli khuirākhami alungli nali ngavapkhameiya ajawui vang shimkhameiya phung ngasāra. Chiwui vang eina shimlāk kahaiya mirin ringngaida khalei ithumbing, nali nganaida, nali ngavapching kaji ning sāshap khavai, Proho nana pangshap kasangmilu, nana lumashanmilu. Nganākhuihailaga malai kahai maningla, kha kachichāwui ningkachāng kasā chieina, nawui eina tātui kapai tharā atam chili, nana vaorā kahaiya nakhon eina katangkakhui ngasāngasakmilu. Phanit mayonki kaji saikora mayon ngasakhailaga, sāki kaji saikora sāda ngasakhailaga, ara ot mangā ngateihaoda, apam ngateihaoda, kachichāwui ot mangāli vaokhuida khalei mi kachivali lumashan kashimida, chān rairai eina phanit ungzanglaga, nawui sokhami ungmayākhui kahai eina, khalei pam chili nali ningtongda otram ngathadalo. Church maleisālala, church vākhavai atam maphāsālala, Vareshi makhaningbing chili ringrumda, Vareshiwui khamatei athumna shākhi sāda, nawui matakhak kahai athumwui eina naoyākhuilu. Ara sāki kaji sāchang haowada, ithumli ningkhanganung eina chihommi khavai, khokharum haophokda ngachang khamiya Jishuwui mingli seihā kasāna.